betur svona helst? Já, minna að halda hreinu, skora fjögur mörk, ágæti spilinn á milli. Auðvitað þarf, hefði alveg mátt gera betur oft á tíðum þegar við erum að missa bolta kannski þegar við erum ekki undir pressu. En það var ágæti æfing fyrir okkur líka að svona þurfum að halda boltanum á litlu svæði því að þeir eru náttúrulega með margar leikmenn bak við boltan. Kannski ekki það sem við munum lendi oft á tíðum í keppni en kannski þegar ef við þurfum að sækja mark þá munum við lendi því þannig að það var fínt líka. Ég held að það hafi verið mjög jákvætt hugafæri munum líka bara að keyra sig út þeir sem spilu 90 mínútur sérstaklega. Góð, svona getur komið moment á EM þar sem við bæði þurfum að halda boltanum og líka þar sem við þurfum að pressa liðið. Já, akkurat, þannig að þetta var ekki svo galið eftir allt saman. Ég held að auðvitað hefði viljað kannski testa okkur aðeins meira gegn sterkari aðstæðing en það er bara að sýna öllum aðstæðingum virðingu. Ég held við hefum bara gert það. Þú manst kannski eftir leiknum þegar þið töpuð 3-0 gegn Liechtenstein, það er mikið breytt síðan, manst ekki eftir? Nei, hann er ekki í minninu lengur. Það er mikið breyst og það er kannski skemmtilegast að við það er hugafarið í þessum hóp að ég held að við getum hæglega sagt að nú erum við bara komin í klassa ofar heldur við vorum og það kemur mér réttu hugafari og þessi leikur höfðum við í rauninni lítið að vinna en öll að tapa og við bara gáum þeim ekki chance á því að endur taka einhvern leik sem að gerist aldrei. Ljúft að skora og svona fögnuðurinn sem hún fékkst frá stúkunni, hann var í meiri lagi. Jó, ég meina, við hljótum að fagna öllum mörkum hvort sem það er frá mér eða öðrum. Ég hefði hæglega að geta skora 2-3, allavega 1-2 viðbót. Kannski óöppin þegar hann náði að bjarga á línu þarna einu sinni og hann náði ekki alveg nógu góð skoti þegar ég var komin inn fyrir. Þannig að ég var bara ánægð með hvernig við sköpum okkur færin og ég náði að koma mér í færi. Ef að það gerist þá er það bara jákvæmt fyrir alla. Framundan stærsti íþróttaviðburður í sögu Íslands. Eru þið leikmennir tilbúnir bæði andlega og líkamlega? Já, ég held það. Og auðvitað þurfum við náttúrulega ekki vera tilbúnir alveg strax á morgun. Ég held við að við fengið mjög góða hluti út af þessum leik. Við eigum góða viku eftir í leikinn sjálfan. Og ég held að sú vika veri líka mjög mikilvæg í að fínpúsa hlutina og svona, já, lokan hnykkur á undirbúningum. Gott að mæta út snemma kannski svona að segja til að menn fá bara svona tíma til að átta sig á því hversu stórt og hvað leið þetta er. Já, ég er mjög ánægð með það við séum að fara svona snemma út. Þá bara komum okkur fyrir á þeim stað, kynnist aðeins umhverfinu, fáum góðan tíma til að keyra okkur vel upp fyrir fyrsta leik.